Man shalla maghfuran ghufira lahu. Barang siapa menyembahyangkan termasuk mendoakan maghfuran orang yang diampuni, ghufira lahu niscaya ia diampuni. Barang siapa mendoakan atau menyembahyangakan nang disembahyangakan nang didoakan nang ini orang nang diampuni Allah, niscaya ia diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala daripada dosanya. Nah, ini sesuatu nang kebaikan luar biasa lawan kita nang kita diberi taufik dan hidayah, yaitu mendapat petunjuk dari nabi ke sahabat hingga kepada guru-guru dan kepada orang soleh hingga kepada yaitu yang kita pada saat ini. Itu ngarannya mendapat petunjuk dari nabi, karena yang kita baca inilah hadis nabi. Nah, terus masalah taufik itu kaina sesudah kita menuntut ilmu dan dapat petunjuk ini, bilanya kawa kita menggawi dan dapat melaksanakan, nah maka itu karena ngarannya kita mendapat taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Di antara petunjuk dan hidayah hari ini yaitu orang nang menyembahyangkan atau mendoakan orang nang diampuni oleh Allah, maka inya diampuni oleh Allah daripada dosa-dosanya. Nah, inilah orang nang menyembahyangkan orang nang wali meninggal dunia, orang-orang alim meninggal dunia, orang-orang nang saleh meninggal dunia. Mereka itulah orang-orang yang senantiasa diampuni oleh Allah dosanya, dan kita menyembahyangkan, mendoakan, maka kita mendapat berkah daripada Allah Subhanahu wa taala dan berkah daripada orang yang kita sembahyangkan, kita doakan tadi, orang soleh, orang wali tadi, kita mendapat kebaikan, diampuni oleh Allah daripada dosa-dosa kita. Termasuk nang orang nang berbondong-bondong, paribasanya nang itu dalasan beungkos seorang kayak nang tolak kahaulan nang itu. Nah, itu berkah yang kita dapat, yaitu adalah diampuni oleh Allah dosanya, dosa kita. Kenapa? Karena kita mendoakan lawan orang yang diampuni oleh Allah SWT dosanya. Apalagi jelas-jelaskan orang itu masyhur di lidah oleh para manusia yang ini, dikaitkan di hati manusia yang ini, sidin itu orang wali, orang soleh. Maka ketika orang mendoakan sidin, kita umpat atau kita langsung mendoakan sidin, maka kita mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala daripada dosa kita. Maka pian kita ngini nangaran dosa kita ini, seluruh anggota tubuh kita ini ada menggawi dosa. 360 cacupuan yang ada di dalam awak kita ini, itu tidak luput dalam sehari semalam ini daripada mengerjakan dosa. Kifarat dosa yang paling baik, dan Allah langsung itu yang mengimbau dosanya, yaitu diantara kita mendoakan, menyembahkan orang yang diampuni Allah SWT daripada dosanya. Ada misalnya haulan, ada misalnya ma'arwah, artinya mendoakan orang tadi nang diarwah ini orang soleh, atau misalnya orang-orang biasa saja tapi nang mendoakan ini orangnya lebih daripada 40 aja dia, itu sudah satu wali, maka orang itu termasuk orang nang maghfurah, diampuni oleh Allah Ta'ala, maghfur, diampuni, dan kita nang mendoakan mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah nang jadi istilahnya orang antusias menghadiri haul atau mengadakan haul kita, karena insya Allah kurang lebih mulai hari ini sebulan lagi haul pulang kita.
haul bubuhan nang haul Syekh Saman. Ini kurang lebih mulai dari hari ini kurang lebih sebulan 30 hari kita haul Syekh Saman. Nah, Syekh Saman ini itu nyata sudah orang nang diampuni oleh Allah SWT. Satu, sidin dzurriat keturunan Nabi. Nang kedua, sidin orang soleh, orang wali, dan juga orang yang alim. Nah, kita mendoakan dan harapan kita, doa kita ini kita mendapat berkah. Berkahnya itu dosa kita diampuni oleh Allah SWT. Apalagi misalnya orangnya banyak nang mendoakan, itu luar biasa. Dan manfaat daripada faidah berkah dosa diampuni nang ini, ujar Guru Bahari, kita berdosa tapi diampuni, lalu seakan-akan dosa itu kadada. Nah, kalau memang isin dasar luar biasa dosa itu habis sama sekali, ya nang orang-orang wali nang itu tuh, orang-orang saleh nang itu, apa nang tersirat di hati sidin aja sudah kabul. Itu tercapai keinginan atau sesuatu nang kita. Kalau kita ingin nang jadi istilahnya orang Bandung tuh kada pangabulan, kada istilahnya kesampaian, karena itu nang menghalang itu adalah dosa kita. Dosa ini menghalang daripada keinginan atau istilahnya keinginan-keinginan kita. Itu sekadang-kadangnya lambat benar, karena itu adalah dosa kita, sehingga kita nang kita cita-citakan atau nang kita inginkan itu lambat, bahkan bisa kada kabul. Kenapa? Karena dosa itu nang menjadi penghalang. Nah, tapi amun dosa diampuni oleh Allah SWT kayak orang-orang wali itu ini sekejap, tergeritik di hati aja sudah kabul dan ada bendanya diberi Allah Subhanahu wa taala. Entah melalui apakah itu sebab musababnya Tuhan mengadakan nang dikehendaki, nang dicita-cita, nang diingini oleh orang-orang nang dosa diampuni Allah taala itu. Man shalla maghfuran ghufira lahu, barang siapa menyembayangkan, mendoakan orang nang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, niscaya diampuni oleh Allah, niscaya diampuni oleh Allah taala daripada dosa-dosanya. Man istaghfarallah fi kulli yawmin 70 marratan lam yuktab minal kadhibina, wa man istaghfarallah fi kulli lailatin 70 marratan lam yuktab minal ghafilina. Nah, ini kita seorang nang meminta ampun, kita seorang yang membaca istighfar minta ampun. Kalau nang tadi itu kita kada salang minta, cuman istilahnya mendoakan. Lawan orang nang diampuni Tuhan, menyembayangkan atau orang yang Tuhan, maka Allah mengampuni langsung lawan kita. Ada nang ini kita nang meminta ampun membaca istighfar. Man istaghfarallah, barang siapa mengucap istighfar atau meminta ampun, fi kulli yamin, tiap-tiap hari, 70 marratan, 70 kali, lam yuktab minal kadhibin, niscaya ia tidak ditulis daripada orang nang pendusta. 70 kali. Nah, ini kalau orang nang mengamalkan tarekat Syekh Saman atau dia menang disebutkan tarekat Samaniyah, nya rutin dawam istiqomah membaca istighfar yang itu tadi. Astaghfirullah innallaha ghafurur rahim, astaghfirullah innallaha ghafurur rahim, astaghfirullah innallaha ghafurur rahim 70 kali. Lalu nya berzikir
dengan memejamkan mata mulai sebelah kiri ke sebelah kanan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 166 kali. Imbah itu berbincalak matanya, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah 77 kali. Imbah itu ho 33 kali. Baca salawat, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Salawat ummi. Cuman yang kita syahid di sini, kalau orang nang baparikat samaniyah, inya rutin dawam istiqamah membaca istighfar 70 kali tiap hari waktunya imbas sembahyang subuh. Niscaya inya tidak ditulis dicatat oleh orang nang pendusta. Andai kata nangaran hidup kita nggih ujuran ilat lidah ini apa kada bebingkai. Jadi ngalihain nangaran pandir gini ujuran orang Jawa keceplosan. Jadi ditulis malaikat dusta. Nah ada yang ini maka dia tidak ditulis. Dan karena di akhirat kita catatan itu kadada nang catatan dosa nang pendusta tadi. 70 kali diamalkan nang ini. Lawan diantaranya orang nama amalkan istighfar nang ini hidupnya itu kada susah, kada sakit. Amalkan kalau kada salah Habib Ali di sini nah. Habib Ali dulu biasa sidin memadahi amalkan jasidin istighfarnya itu 1000 kali sehari. Kada sampai setahun jasidin Allah akan merubah nasib kita. Nang nyata dulu dari nasib nang kada baik jadi baik. Kada mungkin Allah merubah nang nasib nang kada baik. Amalkan jasidin 1000 kali sehari. Setumat benar 1000 kali. Astagfirullah, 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 astagfirullah. 10 kali putaran tasbih 1000 kali. Anggaplah setengah jam paling lawas. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Insya Allah hidup kita kada bakal susah. Dan apa yang menjadi hajat angan-angan dan cita-cita kita, hajat kita banyak, angan-angan kita banyak, cita-cita kita banyak. Allah selalu mengabulkan dan mengijabah dan kadang-kadangnya mudah. Itu lancar. 70 kali terus pulangan. Wa man istaghfarallah fi kulli lailatin 70 marratan. Ada yang ini kan malam. Yaumin siang, ada yang ini malam. 70 kali juga lam yuktab minal ghafilin, niscaya ia tidak ditulis daripada orang nang panglupa. Orang nang panglupa. Nah, apa ya bahasa kita yang itulah? Lali. Pikun. Nah, pikun. Nang mangalilo orang kita Banjar tuh mangalilo. Orang kita Banjar mangalilo. Nah, ini Tuhan nih supaya jangan mangalilo. Maka mangalilo nang ini ya Allah mangalihi benar. Mangalihi benar. Mangalilo nang ini bahira di atas gaguling. Gaguling disusun 2. Batakai di atas gaguling bahira, kenapa orang mangalilo? Hanya mandi belum mandi aja. Orang mangalilo. Jadi dibaca ini malam lah. Tiap-tiap malam nang ini. Tiap-tiap malam 70 kali.
Oma satu umat benar imba isa nang itu. Coba panglah siapa ada bisi HP nah, kan ada jam itu tuh berapa menit 70 kali. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Astagfirullah, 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 astagfirullah 70 kali kada sampai setengah jam. Hah? Imbah sembahyang Isya satu umat 70 kali. Amalah karena masih akal kita masih waras, masih ingat, dan insya Allah karena kita kadang akan menjadi orang yang gofil, lali, lupa. Orang Banjar mengalilu. Inilah masalah nang ini kada kawalan sebutul banyu. Orang mangalilu ini kada kawalan sebutul banyu. Kan dipintakan banyu kasih tau kemarin nih lawan tuan guru, lawan kadir, misalnya guru kadir nih. Lawan guru kadir mintakan banyu. Jadi ujar kadir bacaannya nih. Ujar kadir. Sangkalang sangkaling. Tamburung bulu-bulu jangan tahalang tapaling nang kaya orang dahulu juga. Han sekali diberi kadir banyu tatap kalinya malah bebangan. Bab yang kada sedikit, nang ini kada sedikit mungkin kan kada tahu membaca juga astagfirullah tapi kada sampai 70. Ini membaca istighfar cuma kada sampai 70. Ada nang ini kan ini hadis Nabi bila membaca 70 siang hari itu kada ditulis orang nang pendusta. Apabila membaca 70 malam hari kada ditulis sebagai orang nang lali, orang nang mangalilu. Itu. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Lagi anom. Kada apa-apa. Amunnya menami umur panjang. Maka pian kita nginilah. Wah ini nang kada sampai 70 bisa mangalilu. Bisa kada sampai 70 bisa mangalilu, apalagi nang labih nang itu. Aturannya kan kalau 60 70 itu anu aja. Nah, jadi amun orang nang bahari nang itulah anu babaiat lawan nang almarhum di sakumpul nih nang tarekat samaniyah nang itu rutinnya nang baca nang astagfirullah innallaha ghafurur rahim, astagfirullah innallaha ghafurur rahim, astagfirullah innallaha ghafurur rahim 70 kali malam ya dibaca. Banyak benar jalan atau cara nang diulah ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui nabi kita nang agar dosa kita ini diampuni, nang agar kita ini mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Inya kayak inilah, tapi jangan menganggap dosa itu rimih sekalipun dosa itu halus.
Jangan menganggap dosa itu remeh sekalipun dosa nang itu halus. Inya nang berat nang ini dosa nang kada diampuni. Biar nang kaya apa dosanya, amun salama masih diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, itu ada harapan selamat, ada harapan selamat. Inya nang ayang itu kalau pina kada diampuni Allah Subhanahu wa taala. Di antara jalan supaya diampuni Allah taala kita ini mendoakan orang-orang soleh, mendoakan orang-orang wali, mendoakan orang-orang nang ahlul khair, mendoakan orang-orang nang itu nang senantiasa mendapatkan. Nah, maka kita diampuni. Amunnya kada kita seorang membaca astagfirullah astagfirullah itu tadi minta dikit astagfirullah. Banyak. Padahal nyaman banang ini. Cuma tak kadang-kadang kada tegawi. Padahal nyaman benar. Andai kata membaca juga astagfirullah cuma kada sampai 70. Nang di sini, nang dimaksud dalam sini 70. Ujar guru Bahari, jangan lebih, jangan kurang. Kenapa? Amunnya nang amalan atau wiritan nang ada hitungan bilangan iddah nang itu jisidin jangan lebih jangan kurang. Nang kaya orang anak membuka lemari kuncinya tuh kan ada rigidnya nang itu. Bilanya lebihan kada mau buka, amunnya kurang kada mau buka juga. Bisa juga malah kada mau masuk disuruh kuncinya nang itu rigidnya nang itu. Nah tapi amunnya pas lan sesuai masuk bisa tabukainya. Nah ada ini tujuannya supaya yaitu kada dicatat orang nang batil dan kada dicatat orang nang pendusta. Bilangannya 70 kali siang, 70 kali malam. Tambali ingat tanggal 20 berapa? Tanggal berapa? Tanggal 26 itu haul Habib Abdullah Al-Haddad di Sungai Asam di wadah Habib Rizki. Di mapa kita nih maka hari apa? Hari Minggu. Tambali ingat bakapalai. Ini bakapa. Song-song itu tulak tak? Begitu isinya orang bang adzan subuh. Nah kita langsung sembahyang subuh aja begitu assalamualaikum tulakan supaya datangnya nang itu nang jam 7 jam 8 nang kita jam 7 jam 8 amunnya bakal taksi berapa kali urunan minyaknya ujar wah ini minyak belarang minyak belarang maka berapa aduh anak jual aja mobilnya cak ada kita kapal seorang haja baru nukar minyak haja menyana coba ikannya takutnya kapal taksi berapa tuh itu urunan song-song aja sebelum subuh kita tolak. Nah selanjutnya ini kan pas nih man shalla maghfuran ghufira lahu barang siapa mendoakan apalagi nang mendoakan ini orangnya soleh orangnya wali pulangan nang didoakan ini orangnya soleh orangnya wali kita tak umpat di situ aja gin maaminakan aja kita ghufira lahu niscaya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang nyata dahulu itu sesuatu yang luar biasa
di dalam mencari berkah itu, cari berkah. Kita ngini napa ada umur beberkah nang dicari, harta nang beberkah dicari, sehat nang beberkah dicari, terus apalagi mati, mudahan mati mendapat berkah. Dan berkah nang ini dicapai yaitu dengan berbuat nang baik-baik. Ziyadatul khair min ilahiyah, tambahan kebaikan-kebaikan dari Tuhan. Artinya kebaikan-kebaikan ini kita tambah terus. Kita tambah terus kebaikan-kebaikan ini. Termasuk kebaikan-kebaikan nang amal ibadah nang lain. Termasuk nang yaitu mendoakan orang. Baca. Nang nyata dahulu tuh nah kita dapat kebaikan berkahnya menghadiri dan umpat nang kakayang itu, dosa kita yakin diampuni, yakin diampuni. Man sallama maghfuran ghufira lahu, siapa nang mendoakan menyembahkan niscaya diampuni baginya, bagi nang mendoakan tadi. Itu nang besar gana benar nilainya nah itu, nang kada ada nilainya dalam hidup kita. Lawan itu bisa kita lakukan, bisa kita dapat dan bisa kita capai selama sehat ini masih ada. Amunnya sudah kada sehat lagi, jangankan nang di Martapura, di Sungai Asam, di Bukapuasing itu, di rumah haulan kada kawa, kada tulang. Amun sudah kada sehat lagi, amun kada sehat lagi, ini pasti gitu kita. Siapapun, hatta dokter nang kesehatan ninya bisa. Berapa banyak dokter jantung ninya mati karena jantungan. Berapa banyak dokter spesialis nang istilahnya ngisetruk sidin gena. Sidin gen pada dokter nang menyuntik orang nang stroke. Berapa banyak nang orang paurutan mau urut orang nang stroke sidin nah. Inya kayak itu pasti sudah nangaran sakit itu pasti. Cuman mumpung lagi sehat, mumpung lagi kawah, dan mumpung ada kesempatan, apalagi misalnya sehat, kuat, dan kesempatan, ditambah pulangan duit ada, sahapa ada, eta. Anggaplah misalnya 100.000 pulang balik, gana bener kita. Lawan bulanjanya, asa jangan nang babako aja, maka pentol kan. Ini subhanallah, 5 sekali mencucuk, 5 sekali mencucuk, 2 kali mendahut habis 5 biji. Mak kayak itulah guru jah pentolnya juga kayak kali kira aja. Amun nang kayak bubatis. Kan mumpung ada kesempatan, mumpung ada istilahnya diberikan kekuatan kawa. Nah nang sebutingnya pelanggan man istaghfara lil mu'minina wal mu'minati kataballahu lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasanatan. Nah nang ini nah ano matipang nang kiri
li wal mu'minin wal mu'minat astagfirullah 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 li wal mu'minin wal mu'minat. Buka. Betul? Nah, ini barang siapa membaca, barang siapa memintakan ampun, barang siapa membacakan istighfar, asan orang mukmin dan mukminat, mukmin laki-laki dan mukminat, niscaya Allah menulis bagi seseorang itu, setiap satu mukmin laki-laki, setiap satu mukmin perempuan, inya mendapat kebaikan. Jadi setiap muslim mukmin yang ada di dunia ini, ketika inya melakukan kebaikan, orang yang membaca astagfirullah liul minul minat, inya dapat kebaikan yang itu. Dapat. Bukan nang istilahnya nang memintakan ampun. Astagfirullah lil minin wal minat dibaca nang itu. Imbah sembahyang asar 70 kali, imbah sembahyang subuh 27 kali, imbah sembahyang zuhur 11 kali, imbah sembahyang maghrib 11 kali, imbah sembahyang isya 11 kali. Itulah yang dilakukan oleh orang-orang saleh, termasuk dilanggar ar-raudhah amalan wiritan itu. Astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat, astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Dan Quran pun menyuruh juga, jadi dibaca nang itu astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat, astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat itu 7. Dan ini kada ada hitungannya nah. Pokoknya man istaghfara lil mu'minin, barang siapa yang membaca istighfar atau memintakan ampun bagi orang-orang mukmin laki-laki dan orang mukmin perempuan, niscaya Allah menulis bagi orang yang membaca memintakan ampun itu tadi dengan setiap kebaikan orang mukmin laki-laki dan mukmin perempuan menjadi kebaikan lawan inya. Ini nang bisa takajud, bisa takajud ketika istilahnya yaumil qiyamah membuka buku catatan dan dibaca catatan itu, kok ada tulisan kebaikan ini nang kita tanpa sadari dan kita kadang melakukan, kok ada kebaikan ini. Kenapa? Karena orang mukmin nang melakukan, baik laki-laki maupun bini-bini, dan kita mendapat kebaikan itu. Jadi kada sembarangan wirid wirid nang diandak, nang diamalkan di dalam Yasin karangan dilanggar ar-raudhah itu tidak sembarangan itu. Gak ada sembarangan. Amalkan aja kita. Amalkan. Nah situ aja dulu lah. Jadi ada 3 hari ini. 1, barang siapa mendoakan termasuk menyembahyangkan orang yang diampuni, maka kita diampuni oleh Allah Ta'ala. Yakin itu karena dari Nabi. Barang siapa membaca istighfar sebanyak 70 kali pada siang hari, dan kita yakin itu karena pada suatu saat Allah menghapus daripada tulisan kita nang tulisan dosa berdusta. Dan barang siapa membaca istighfar 70 kali di malam hari, yakin gitu kita kalau Allah karena memberi umur kita panjang, kita karena menjadi orang nang mangalilu. Maka pian amun kayak kami nang ini ada nang berumur sampai 100 tahun, paninian berumur sampai 100 tahun, baik nang sebelumnya bala. Bah, ini 80 tahun kada mengalilu untung. 80 tahun kada mengalilu untung. Cuma ya itu banyak-banyak
Bukan rutin dawam. Semenjak mendengar gini nah, amalkan. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 70 kali malam siapa ada. Insya Allah karena di masa tua Allah memberi nikmat umur panjang nangkara dinilai lawan harta, akal sehat, hati sehat tu kada mangalilu. Nang ketiga, membacakan istighfar atau memintakan ampun lawan orang mukmin laki-laki dan orang mukmin perempuan. Maka setiap apa yang dilakukan orang mukmin laki-laki perempuan di dunia ini kebaikan, dan kita akan mendapat kebaikan itu. Nah ini untungnya. Siti jadilah. Sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami'u ulumihi fid dharain amin. Syahdan 133. Barang siapa tiada mendapat ia akan air dan tanah seperti ada ia terhabas bahasa kita ini terpenjara di dalam penjara pada suatu tempat yang tiada dalamnya suatu daripada keduanya. Maksudnya banyulon tanah kadada atau ada di dalamnya itu tanah basah dan tiada ada baginya pada daripada mengeringkan dia. Wajiblah atasnya sembahyang fardu yang tunai, dan jikalau ada ia Jumat sekalipun, tetapi tiada dibilangkan ia daripada 40 karena kurangnya, dan hanya saja wajib atasnya sembahyang itu karena menghormati waktu. Nah ini coba ulangi. Syahdan, barang siapa tiada mendapat ia akan air, artinya kadada mendapat banyu dan tanah. Di mana kebegan ini? Di banyu kada, di tanah kada. Kadada banyu, kadada tanah. Seperti ada ia terhabas, terpenjara. Orang di penjara nah itu kadada tanah, kadada banyu di situ. Pada suatu tempat yang tiada di dalamnya suatu daripada keduanya. Keduanya itu maksudnya kadada banyu, kadada tanah, atau ada di dalamnya tanah basah. Ada juga tanah tapi basah, tanah lamuk itu basah, dan tiada baginya daripadanya dapat, dan tiada baginya pada mengeringkan dia. Artinya kadada nang asan mengeringkan tanah itu tadi. Wajiblah atasnya sembahyang fardu yang tunai. Berarti ini sembahyangnya berwudu kada, bertayamum kada. Kenapa? Karena kadada banyu, kada tanah. Wajib inya sembahyang tunai. Nah, nang ini dikias daripada penjara pesawat di mobil. Kan di situ kada ada banyu, kada ada tanah, maka wajib sembahyang tunai. Jadi kada bau wuduan sembahyang di pesawat, kada batu tayamuman sembahyang di pesawat. Cuma begitu sampai waktu sembahyang.
Nah, neng ini nah, terutama orang nang anak tolak haji neng ini nih, penting perlu benar neng ini, atau orang nang sedang di dalam perjalanan, nang kadada banyu kadada tanah di mobil di perjalanan itu, tetap wajib sembahyang. Kenapa yo? Saking kada kau dia apa-apa sembahyang neng ini. Jadi amun ada pengajian atau pembacaan nang kada membolehkan atau kada mewajibkan sembahyang, kada lain deh kisahnya. Maka nang bunyi kada sembahyang ini payu benar di kang berjual, payu benar. Kenapa jadi payu? Cucuk lawan liur, nang bunyi kada bersembayang, ada nang tamat dah sembayangnya, ada nang kada wajib di kita sembayangnya, macam-macam. Maka payu benar nang kada bersembayangan nang ini nah tanah kadada, banyu kadada, maka kan syarat sembahyang ini suci. Ada kalanya suci dengan baudu, banyu, ada kalanya suci dengan bertayamum dengan tanah. Ada yang ini kadada lalu, ya tuh sembahyang itu kalau diparayakan, tetap digawi sembahyang. Sekalipun sembahyang Jumat di sini, walaupun sekalipun sembahyang Jumat, tetapi tiada dibilangkan ia daripada 40. Nah, tapi jadi deh, kalau nama mazhab Syafi'i kan wajib 40 orangnya. Itu zuhur sudah. Amunnya kada sampai 40 sembahyang zuhur. Sembahyang zuhurnya tadi dengan tidak bertayamum dan dengan tidak berwudu. Kenapa? Karena di situ kada ada banyu dan kada ada tanah. Nah, ini orang nang tolak haji, orang nang sedang bepergian, atau nang sedang begana di manakah? Cuma syahidnya sini tetap sembahyanglah itu. Wajiblah atasnya sembahyang fardu yang tunai jikalau ada ia Jumat sekalipun, tetapi tiada yang dibilangkan ia daripada 40 karena kurangnya, dan hanya wajib atasnya sembahyang itu karena menghormati waktu. Nah, jadi sembahyangnya itu sembahyang lihormatil waktu, karena menghormat waktu sembahyangnya itu. Seperti yang lemah daripada kain penutup aurat dan menghadap kiblat, dan daripada menghilangkan najis, dan yaitu sembahyang yang sahih karena sampah adalah dengan mengerjakan dia barang yang mengerjakan dia itu. Titik sampai situ dulu. Termasuk nang orang kada sing tapihan, kada bisi pakaian, kada sama sekali menutup aurat, tetap wajib. Kan syarat sah sembahyang menutup aurat, dan itu kada ada kain, kada ada napa-napa sama menutup aurat, tetap sembahyang juga. Karena apa? Karena menghormat waktu. Itu jadi kiasannya daripada orang yang sembahyang kada batayamum, kada baudu dengan kadian dana tadi. Barang siapa yang
bersumpah tiada mengerjakan sembahyang dan haram keluar daripadanya dan membatalkan akan dia hadas, dan seumpamanya seperti melihat air atau tanah. Dan jikalau pada tempat yang tiada gugur qada sembahyang sekalipun, dan harus mengajarkan dia, maksudnya sembahyang pada awal waktu seperti yang tersebut di dalam Tuhfah. Nah, harus, artinya boleh-boleh aja. Ini kan selama itu selama itu masih bisa dicari banyu itu tadi, dicari dulu banyunya itu tadi, walaupun anak habis waktu. Cuman harus boleh-boleh aja di awal waktu mengerjakan itu tadi. Artinya nang kada bauduan, nang kada batatayamuman. Mbak kayak pak anak isinya mencari waktu, mencari tanah, mencari nang di atas pesawat nang itu misalnya, atau misalnya di dalam penjara, itu kayak pak anak keluar mencari. Nah sudah begitu masuk waktu gawiakan sembahyang, digawi, dikerjakan sembahyang. Dan wajib atasnya mengulangi sembahyangnya jika didapatnya akan air atau tanah. Nah ini pulangan sambungannya. Nah jadi amunnya ada banyu tanah, sampai mendarat pesawatnya ada banyu ada tanah, wajib mengulangi. Ya anda, cuma andai kata kada tak ulangi, habis umur meninggal, sudah kada termasuk meninggalkan sembahyang. Kada kawa sembahyang ini tarikus shalah mal'unun fil hayat wa badal mamat. Orang yang meninggalkan sembahyang itu terkutuk di dalam di dunia sampai akhirat. La imana liman la salata lahu. Tidak ada iman orang yang tidak meninggal, orang yang tidak mengerjakan sembahyang baginya. Kadang-kadang bahkan la amanata liman la salata lahu, tidak bisa dipercaya. Kada kau dipercaya lawan orang nang kada sembahyang. Andai katanya menyampaikan ilmu, ilmunya kada kau dipercaya. Kenapa? Karena nang inya ini kada sembahyang. La amanata liman la salata lahu, tidak bisa kada kawa dipercaya sekalipun ilmu nang disampaikan tadi, amunnya orangnya nang kada sembahyang. Wajib maulangi amun ada banyu dan amun ada tanah terdapat, atau tanah tetapi tiada wajib atasnya mengulangi sembahyang dengan mendapat tanah akan tayamum, melainkan pada tempat yang gugur dengan qada sembahyang. Dan jika ada yang disembahyangkan itu fardu Jumat, situ jadilah. Nah ini menjadi ilmu pengalaman lawan kita sebagai pengetahuan. Siapa tahu kita terpampah terjalani nangka itu. Sembahyang aja kada bawuduan, kada batatayamuman, sah aja sembahyangnya dan diterima oleh Allah Ta'ala, karena hukumnya nangka itu. Andai kata karena terdapat banyu dan tanah, wajib mengulangi. Terus kada sampai mengulangi, misalnya umur sampai dan kita kada termasuk orang nang tarikus shalah, meninggalkan sembahyang. Al-Fatihah.